m'appelle Clément et je vis à Paris depuis 3 ans à peu près. Je dirais que je suis quelqu'un qui aime faire beaucoup de choses, toucher à beaucoup de choses, principalement des choses artistiques. J'essaye d'en vivre, c'est-à-dire que je fais du mannequinat, je tatoue et j'écris actuellement un livre. À propos de l'amour, j'ai pas de définition précise, je sais seulement que c'est la chose qui me fait sentir le plus vivant possible. Je suis un amoureux de l'amour, je le retrouve partout. Dans l'odeur de l'herbe coupée ou de la pluie lors d'un orage d'été. Dans le métro ou aux terrasses des cafés. Oh, et tu sais, il y a ce gars, enfin tu sais bien, celui qu'on veut mais qu'on n'a jamais entièrement parce qu'il évolue comme un être libre. Je voudrais le voir comme je le vois, grand, puissant, beau à se damner, sauvage et empreint de fierté aussi. Je le croisais aux soirées et je profitais de la foule pour l'observer et de la cohue pour lui échapper quand il sentait mon regard posé sur lui. Et puis un jour, il m'a demandé de le tatouer. C'était intense. Chacun des traits que j'essayais d'ancrer dans sa peau était empreint d'un espèce de désir que j'essayais de contrôler pendant qu'il passait sa main dans mon dos. Il n'y a rien de défini dans la vision que j'ai de l'amour, sinon qu'il est romantique. Des restes du temps où l'on devait pour un baiser courtiser, mettre en place des stratégies rocambolesques et développer des trésors de séduction pour atteindre ses fins. Je vomis cette génération où tout est éphémère. Depuis peu, c'est que c'est facile à avoir, l'amour est devenu difficile à trouver et je m'efforce constamment de le rattraper. Parce que l'amour, c'est pas espérer, admirer, désirer, frissonner ou protéger, suffoquer et pleurer aussi. Je pense que plus que d'aimer, c'est d'être amoureux en retour qui est en compliqué. L'amour, celui qui met tes sens en émoi et traverse en deux secondes, celui qui, en un regard, te glace ou t'enflamme, c'est celui-là que je recherche. Parce qu'en fait, ma définition de l'amour, c'est vivre ivre de désir. Paris, même si ça.